Adap keme akardom kado-i aphanta, pini neli nanglitum aphan puthot Karbi alunsi parju-ikpo. Labangso alun ke lapu helo, kedamtang Chiti niphai phli arni Karbi Anglong Hemprek apharman lamdon kachetok aputhak ethe theni bidi sore pu asonlo, kipidunsi sining hanglo. Lasi labangso lamdon kachetok apharman neli ning kamatha abangke, mate Karbi akhei, Karbi arat kamatha abangke Hemprek aphansi lamdon chetokpo pusi mathalo. Sitame labangso lamdon kachetok, labangso peace accord kachetok along neli kaningje dunji athepi alam lapu helo. Ahok ahak Hemprek aphansi mate Article 244A aphansi ilitum labangso alam sorkar pen lamdon chetok nangji apotlo. Sitame non sitame apor dolang pusi neli matha. Non sitame ilitum aphan apor dolang, athema ilitum ladak Karbi Anglong sitame ilitum BJP asorkar, Assam along ta BJP asorkar, Central along ta BJP asorkar. Lasi ilitum Hemprek chepalongvek nangji, labangso aphan ilitum song hamphang chipupepin pen ilitum isivet a-platform along, isivet avaikang along dothi basonte ilitum Hemprek longji. Lasi neli ning kamatha abangke pini BJP pu chipu nangnelo, Congress, ASDC, CPIML, APHLC, JACAS lahai chipu nangnelo. Asongtin pen ta bangpho, bangpho, bangpho ilitum chingrumsi non la BJP asorkar kachari ahut ilitum ning kachethe a-CEM akehai Tuliram Ronghang aphan choningri nangpo lapen ilitum ning kachethe akehai MP Horen Sing Bey alanglitum aphan choningri nangpo. Lasi Hemprek kehang asong, HKA, Hemprek kehang asong pu ilitum sengsi, Hemprek kehang asong, HKA, Hemprek kehang asong pu ilitum senglote, ladak asongtin pen ta bangpho pho pho ladak abangphu bangphi do nangpo, lapen Hemprek kehang along abangke arjap thip nangpo. Jongsi mena mena asong chi-iri un-e, chi-o un-e pusitame thang akanhok ave. Sita Hemprek kehang ahut abangke ning isivet arjaplote choklo. Lasi non akehai Narendra Modi PM akehai aphan ilitum pakroi nangji, Amit Shah akehai aphan pakroi nangji, lapen Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma asar aphan pa ilitum pakroi nangji. Lasi lahai akam keklemji aphan abangke ilitum kachinghon a-CEM akehai Tuliram Ronghang lapen ilitum a-MP akehai Horen Sing Bey alanglitum klemthekji. Lasi ning chethepar puthot labangso lamdon aputhak chingvai chingsai thu pen Hemprek aphan kachekroiji aphansi bor-i asonte pusi neli ahin pen abangke lamthe paklangdunlo mate choningridunlo. Athema non kachetok along penang an abangke kemesenlo, development aphan ke, kachingthur aphan ke. Sitame hala MAC kep aphan labangke open for all pu along abangke neli ahin pen sitame chedon ingtungte. Athema ilitum ladak ke Sixth Schedule ilitum kedotang, Sixth Schedule aron ateng pensi ilitum ladak Karbi akhei emena Autonomous Council dolo, emena kachari ajakong ladak dolo, lason thaksi lake dorde pusi Autonomous State ilitum kehang. Lasi non dak Karbi Anglong kaprek kaprek akhei do, ejak atum ningje. Karbi Anglong population structure lang nangji. Bang Nagaland ningke, bang Meghalaya ningke, bang aso aphan seat kipiponpo, adjustment kipiponpo. Laso alam bang kali don atum. Ilitum ke state kalilang, ilitum ke Assam state alongsi kedo. Asap o district alongsi kedo chom. Aphai masita kompiklang. Lasi non dak kedo Bihari pu atum sitame bang beha bepar aphansi vangchot. Bang amena adim do, Bihar do. Bengali atum pusitame bang Kolkata do, West Bengal do. Nepali pusitame bang Nepal do. Lason athaksi akaprek kaprek akhei atum aphan ke ilitum dak kamatha ponji ba ilitum anvan kethak ponji labangso kamatha pon abang ke un-elang pusi neli matha. Emena aphan, emena akhei amatsi dak reng un-elang, voreng avarsai kave pen chenglok, pini asontin akrong along sitame kepaphi, labang ke ilitum chetheklong hurlo. Lasi ning che-oi-e pin pen, ilitum chidin chebo ave pin pen ilitum puthot Hemprek aphan chesong thulonang pusi neli ahin pen kadokave aphanta choningri parlo. Lasi kechokche kelele an sitame chodiya seroi nang pusi puthot neli nanglitum kadokave aphanta choningrilo. Kardom. E bongoi mir mave, ne singjang je vare, me akri chutse, rimun jong chode, ta keso chethekthedet. O chobaidet, chobaidet, Bharat Sorkar chobaidet, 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 Assam Sorkar chobaidet. Chongthuidet, chongthuidet, inglong aso aphan chongthuidet. Chongthuidet, chongthuidet, Karbi aphan chongthuidet. Kachingthur amen pen, kepaprang amen pen, Hemprek kangthim alar dihin pen nangpalardet. Karbi akhei aphan epharlo nangchojordet. Radet kemang pini pula ben nangpajutlet. O chongthuidet, chongthuidet, inglong aso aphan chongthuidet. Chongthuidet, chongthuidet, Karbi aphan chongthuidet lilo. Election aphongtin rat aphan chechakdet. Serang hoi longlote lamchak chotene-et. Article 244A ha Delhi varkangdet. Karbi hijan pini epharlo chejorlemdet. Radet kemang ason pula ben nangpajutdet. O lahelo ma kachinghon, lahelo ma cheraikom, lahelo ma kachinghon, lahelo ma cheraikom. Kachingthur amen pen, kepaprang amen pen, Hemprek kangthim alar dihin pen nangpalardet ho. Karbi akhei aphan epharlo nangchojordet. Radet kemang pini pula ben nangpajutlet. O chobaidet, chobaidet, Bharat Sorkar chobaidet. Chobaidet, chobaidet, Assam Sorkar chobaidet. Chobaidet, chobaidet, inglong aso aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet, Karbi aphan chobaidet lilo. Jati mati bheti pu ningjelemdet. Nihang nirep Assam along kevang cheng kedo cheng Karbi aphan ke chongthuilemdet. Sabka saath sabka vikas pulemdet. Karbi ke thangta avedet. Adui ahoi longle phelang raikom abidi jutdet. Kehang eson kelong eson lata aning ingsamdet. Radet kemang pini pula ben nangpajutlet ho. Karbi akhei aphan phurki molang nomandet. O chobaidet, chobaidet, Bharat Sorkar chobaidet. Chobaidet, chobaidet, Assam Sorkar chobaidet. Chongthuidet, chongthuidet, inglong aso aphan chongthuidet. Chongthuidet, chongthuidet, Karbi aphan chongthuidet lilo. Kardom.